Aloha kākou. A no laila, uh, i kēia lā, uh, loaʻa iaʻu kekahi ihoiho. Yeah? He ka ihoiho, he candle, yeah, ma ka ʻōlelo haole. Uh, e hoʻā ana wau i kēia mea i ke ahi, a laila e kau ana wau i kēia ʻōmole ma luna o kēia uh, ihoiho. A no laila, um, makemake wau iā ʻoe e noʻonoʻo i ka mea e kupu. Yeah? E, e aha ana ma, ma hope o koʻu kau ʻana i kēia uh, ʻōmole ma, ma luna o kēia uh, ihoiho. Okay? So, pause. ʻAʻole hiki iaʻu ke pause. No laila, e kākau ʻoukou. Okay. ʻO ka mea mua, ua mamake wau e ʻōlelo iā ʻoukou, um, ʻaʻole kākou pāʻani me ke ahi. Hiki nō. He makua wau. Hiki iaʻu ke hana i kēia hoʻokolohua me, me ke ahi. Um, akā, ʻoukou, uh, he mau keiki, yeah? I, I know you think you big and all that, right? Um, but ua, ua ʻike wau i kekahi mau hale i ʻā i ke ahi ma, ma muli o ka hana o, o kekahi mau keiki he, he ʻumikūmākahi, ʻumikūmālua wale nō o la, lākou makahiki. Um, ʻo kekahi keiki a koʻu hoa noho, uh, ua hoʻā ʻo ia i ka puʻu ma hope o koʻu hale. Um, kahi o koʻu mau moa, ua, ua ʻā kēlā puʻu holoʻokoʻa i ke ahi. A no laila, you know, ua ʻike wau, okay, so ke ʻōlelo nei au i ka ʻoiaʻiʻo, mai, mai nō a pāʻani me ke ahi. Inā mamake ʻoe e hana hou i kēia mau mea, e hana pū me ka makua. Hiki nō. Um, hoihoi paha nā makua i, i kēia hana, so mamake paha lākou e ʻike, ʻaʻole pono ʻoe e hūnā i kēia hana maiā lākou. Okay? Oh, how was that one? The Leaning Tower of Pisa. okay? Maopopo iā ʻoukou ka Leaning Tower of Pisa. Okay, so, eia nō, ua ʻā ke ahi. A laila, e, e kau ana wau i kēia ʻōmole, right? Inā ʻaʻole wau, okay, so, inā manaʻo ʻoe e pio ana kēlā ahi ma muli o kēia, e, ʻehia sekona? Okay? ʻEhia sekona a hiki i ka pio ʻana? 60 sekona, he hoʻokahi minu, minuke kēlā. I, hoʻokahi haneli 20, he ʻelua minuke kēlā. Yeah? E, ʻehia sekona i kou manaʻo? No laila, kākau ʻoe kēlā mau ka helu o ko nā sekona inā, inā manaʻo ʻoe e pio ana kēlā ahi. Okay? Okay. Ua kākau ʻoe. Okay, eia nō. ʻAʻole mea i, ʻaʻohe mea i kupu. Ah. Kumu Pui. Experiment sucks, Kumu Pui. Wait. E aha ana? Auē. Ua pio ke ahi. ʻEhia sekona kēlā. No laila, no ke aha? No ke aha i pio ai kēlā ahi? Yeah? ʻO, ʻo ia nō ka nīnau o, o kēia lā. No ke aha i pio ai kēlā ahi? Yeah, no laila, um, mamake wau iā ʻoukou e, e kākau i kou manaʻo. No, no ke aha? No ke aha i pio ai kēlā ahi? He, he aha ke kumu? A laila, e, e kūkākūkā kākou i ke kumu o ka, o ka pio ʻana o, o kēlā ahi. Hiki nō? Alright. Yeah. So, eia ka ʻoiaʻiʻo e nā keiki. Um, ʻano like ke ahi me kākou. Okay? Um, pono kākou i ka ʻokikene. Yeah? A hanu kākou i ka ʻokikene i loko. A laila, hoʻopuka kākou i ka CO2. Yeah? ʻO ia hoʻi karabona diokikisere, ʻo ia hoʻi carbon dioxide. Yeah? So, um, carbon dioxide, ʻaʻole kēlā he mea e ola ai ke ahi. ʻO ka ʻokikene ka mea e ola ai ke ahi. Yeah? A no laila, um, uh, ʻo nā kinai, kinai ahi, uh, kī lākou i ka wai ma luna o ke ahi i mea e, uh, e ʻaʻole hiki ke loaʻa ka ʻokikene i kēlā wahi e ʻā nei i ke ahi. Yeah? A laila e pio ana kēlā ahi. Akā, e, e, e nā keiki, e makaʻala kākou. Inā he ʻaila, inā, inā he oil, ka mea e ʻā nei i ke ahi, a i ʻole a plastic paha, um, ʻaʻole ʻoe kau i ka wai ma luna o kēlā mea hou, e hū ana ke ahi, nui ana ka pilikia, yeah? A no laila, ʻo ia ke kumu e pāʻani ʻole ai nā keiki me ke ahi, no ka mea, um, ʻaʻole paha maopopo iā ʻoukou kekahi mau mea i maopopo iā mākou mākua. Yeah? A no laila, yeah, ma, you know, mai pāʻani me ke ahi inā ʻaʻole loaʻa ka poʻe mākua ma laila. Yeah? Um, aia nō kekahi uh, pilikia ma koʻu hale ʻaina i hana ai. Ua ʻā nō kēlā hōkele holoʻokoʻa i ke ahi. Uh, ʻaʻole, well, ʻaʻole ka hōkele holoʻokoʻa, but, you know, kekahi māhele o, o ka um, grease grease pipe or whatever. Okay, no laila, lawa ka walaʻau ʻana e, e, um, e kamaʻilio hou kākou e pili ana i ka, ka pono ʻana o ke ahi i ka ʻokikene no ke ola ʻana, no ka ʻā ʻana. Aloha. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.